Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Para alim ulama, sadhâjâ tokoh masyarakat sè hadir saat mangkèn, bil khusus Kepala Desa Kedungdung sareng sadhâjâ staf-stafèpon, Kepala Khususiyat, Kepala Hujagan Tarekat Naqsyabandiyah, jhughân sè hadir saat mangkèn, ikhwan akhwat, jamaah Sidqon, wabil khusus sahibul hajah, Kiai Haji Muhtam sakeluarga, rahimakumullah. Ngèrèng è sèyang arè mangkèn, kita sareng-sareng bersyukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ucapan, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng Allah ètakdir, èpalanjhâng omor, bisa along-polong polè, bisa apangghi polè neng sèttong majelis, sèttong tempat sè sangat molja, èngghi ka'dinto majelis dzikir, majelis haul Tarekat Naqsyabandiyah sè èbâdâ'aghi tiap-tiap taon neng tempat ka'dinto. Semoga sadhâjâ sè hadir èridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya barokah, èbât ghuru-ghuru dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ikhwan akhwat, dhâddhi orèng sè salamet dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Pola bâdâ sè sakè', atau andi' keluarga sakè', mandhâr sareng Allah Ta'ala èpaceppeta bârâs. Sossa, mandhâr èpaceppeta bhunga. Sè malarat, mandhâr èpaceppeta ghâmpang. Sè andi' tangghungan, mandhâr bân Allah Ta'ala ceppet èpaleppas dâri tangghunganna. Bân sadhâjâ mandhâr dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Kemudian, sareng para ghuru-ghuru, sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhughân ngèrèng saterrossa areng-sareng masalawat dâ' ka Rasulullah dalam ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Rabu jamaah sè kaulâ molja'aghi, haul sè èbâdâ'aghi tiap-tiap taon. Taon mangkèn, ka'dinto bânnè coma ngèkholèn ghuru, tapè ngèkholèn sadhâjâ. Sadhâjâ ghuru-ghuru, sadhâjâ bângatowa-bângatowa sè ampon kaadâ' sè padâ Islam, sè padâ Islam. Mandhâr sadhâjâ bângatowa bâdâ ghuru-ghuru khususnya ghuru tarekat Naqsyabandiyah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è sèyang arè mangkèn èpamèlowa sadhâjâ. Amin. Allahumma. Satengnga dâri lebbi aghungnga abhâreng abâdhi kapara'an dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb tantona bhâdhân kaulâ sadhâjâ, "Laulal murabbi lama araftu rabbi." Jhâ' sè tadâ' orèng sè adidik, tadâ' orèng sè nyambi bhâdhân kaulâ sadhâjâ adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanto bhâdhân kaulâ sadhâjâ loppa dâ' ka Allah Subhanahu. Maka dâri ka'dinto wajib bhâdhân kaulâ syukur dâ' ka Allah, sareng Allah Ta'ala èbâdâ'aghi ghuru, sehingga ghuru ghellâ' bisa narèk dâ' atè bhâdhân kaulâ enga' dâ' ka Allah Subhanahu, adzikir dâ' ka Allah Subhanahu. Bânnè coma adzikir malolo, tapè ngalakonè parèntana, ajhâuwi laranganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong enga', tapè ta' loppa dâ' ka parèntana sehingga ta' alako. Loppa dâ' laranganna sehingga melanggar, nèka ta' nyama enga'. Napa parèntana Allah? Sè fardhu ain kaulâ serrèng mator, terutama rukun Islam sè lèma' karo, pertama, ghi' ampon syahadat. Dan kaulâ sadhâjâ ampon la Islam, lastarè ampon. Sabâb orèng ka'dinto bilâ rèng seppo Islam, ana'na walaupun ta' maca syahadat, noro' Islam. Noro' ka rèng seppona. Kecuali ana' ghellâ' murtad, naudzubillah min. Ana' kompoy, noro'. Ngabâbâ'aghi noro'. Ghi' ta' osa maca syahadat polè. Ta' osa maca syahadat, karena ampon hokomma, èhokomè orèng laèn sareng orèng non-Islam. Manabi orèng laèn Islam, orèng Yahudi, orèng Nasara, orèng Majusi, bân orèng-orèng sè laèn sè lakar bânnè aghâma Islam, bilâ maso' Islam, pertama wajib maca syahadat sè duwâ'. Artèna syahadat nyaksè. Syahadat sè duwâ', "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar." Bân nèka konci. Koncina sowarghâ. Miftahul jannah, ca'èpon. Orèng bilâ ampon la maca syahadat sè duwâ', la mangakui bahwa abâ'na ka'dinto Islam, tadâ' pangèran angèng Allah. Nabi Muhammad ngakui jhâ' lakar utusanna Allah. Orèng ghellâ' pas matè neng bâkto nèka, èhokomè matè Islam. Artèna napa? Wajib mandi'in, wajib èkafanin, wajib èsolatin, wajib èpendem neng kobhurrâ orèng papolong bân makbhurâ Islam. Sehingga kaulâ serrèng mator dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qala fi akhiri kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Sapa-sapa orèng sè ngoca' yakin neng atèna, neng akhir kalimatta, ngoca' napa? La ilaha Muhammadur Rasulullah. Èjhâmin bân Rasulullah orèng ghellâ' maso' sowarghâ. Artèna matèna ghellâ' matè Èsolat. Syahadat pertama. Mon ghi' ta' Islam. Mula Islam, pas baru nèka kan nomor dua, parèntana Allah nèka napa? Di antarana asolat sè lèma' wakto. Solat lèma' wakto. Dhuhur. Nah, ghuru, alhamdulillah, lastarè ampon. Bân kaulâ, karena insyaallah saamponna nèka kaulâ langsung dâ' ka Krian, bâdâ khol ka'dissa' Al-Ausa. Jadi kaulâ ghellâ' ajama' takdim. Terus neng sholat ka'dinto bâdâ kèngèng. Mon dâpa' masafati qasrin, dâpa' perjalanan sakasar, dua marhala. Enga' ka'dinto, enga' dâri compo' dâ' ka Sorbhâjâ, sampè' ka Krian, sampè' Sidoarjo. Nèka kèngèng, nèka ajama' mapolong. Mapolong saè jama' takdim maupun jama' ta'khir. Jama' qasrin, enga' dâri ka'dinto, atau dâri Sempal dâ' ka'dinto. Ta' kèngèng jama'. Kèngèng. Ta' dâpa'. Sanapa dhu marhala? Dhu marhala nèka 30, takriban perkiraan 20 kilo. Marhala teng. Bilâ perjalanan ghellâ' 20, 30 kilo. Kalabân jhâlân sè biyasa. Jhâlân sè biyasa kan aluk-biluk. Tapè ghellâ' karna jhâlân. Sampè' dâpa' 30 kilo. Jhâ' tengnga loros ta' dâpa', itu dâpa', itu dâpa'. Artinya jhâlân sè biyasa jhâlân aluk-biluk, aluk-biluk. Sehingga dâpa' 30 kilo, sobat. Jadi, hokomin 30 kilo. Walaupun seumpama ètarèk lanjhâng, ta' dâpa' 30 kilo. Tapè jhâlân apa? Ghi bersyarat, sè ngasar nèka, sè jama' bân ngasar nèka bersyarat. Sehingga napa nyamana ngala' rukhsah, ngala' kamora'an dâri Allah bersyarat. Di antaranya ghi kodhu ta'assi bis safar, kodhu ta'assi bis safar. Nèka di antaranya. Bân ta' niyat, napa nyamana, ta' niyat jhubâ' jhâ' Madhurâna. Entar ka Sorbhâjâ sampèyan ta' niyat jhubâ'. Mon la karna niyat jhubâ', è kanto ta' kèngèng. Mungkin nyaman ta'assi bis safar nyamana. Dhârâka kalabân pajhâlânna. La karna niyat ghellâ' jhubâ'. Saterrossa, para rabu, kaulâ ta' abahas nèka, bhunten. Salat sè lèma' bâkto, jhâ' tinggal. Karna ka'dinto pakonna Allah Subhanahu. Saompama ngèdhing tinggal, kodho'en. Kodho', kodho'en. Saompama kèyaè ta' sempat ngodho'en, saompama orèng mator. Nèka ulama, orèng ghellâ' mon andi' otang salat, nèka sè èpakon ngodho'en, nèka na' poton mon rèng towa, mon emma' ana', atau kompoy. Mèyas dâ' ka pasa. Pasa nèka mon andi' otang pasa, pas matè orèng ghellâ', ghi' ta' sempat nyerra, sè wajib ngodho'en nèka, nèka keluargana walina. "Man mata wa alaihi siyamun, shoma anhu waliyuhu." Sanèka jhughân salat, dhâbuna sè toro' bhâdhân kaulâ Imam Mazhab Syafi'iyah. Salat. Walaupun bâdâ sabâgiyân, bilâ pon lepas, ghi lepas. Bâdâ mojhu budiyân, è ajunanna Allah Subhanahu. Tapè sabâgiyân ulama bâdâ sè nganjurraghi, mon lakar orèng ghellâ' nèka andi' otang salat, nèka sè nyerraèn na' poto. Ka salat sè lèma' bâkto. Enga' jhâ' sampè' ènthèng ka salat. Dhâddhi, mon ngènèng fakta salat, ceppet serraèn, ngodho'en. Mon ta' sempat sampè' sèdhâ, pessen ka na' poton. Mon andi' otang bhâjâng, na', atau kompoy, ko' serra'aghi mon la matè. Abâ' ta' bisa nyerraè saompama. Sanèka jhughân pasa. Nèka sè wajib, sè fardhu ain. Sè panèka fardhu ain nèka. Lha kaangghuy makenceng alako salat, alako pasa, alako amalan-amalan laèn, nèka atè kodhu bersè. Atè kodhu bersè dhâri sèpat-sèpat sè ècella, sehingga atè ka'dinto kenceng, alako ngèbâ bhâdhân kaangghuy alako ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng ka'dinto Pentingnga adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pentingnga tarekat neng kan. Ngibâ atè, ngibâ bhâdhân, enga' dâ' ka Allah sehingga atè ghellâ' kenceng. Sabâb atè nèka tamaso' pangap panglima bhâdhân. Artèna sè marènta ka bhâdhân, marènta ka tanang, marènta ka soko, marènta ka lèsan, marènta ka kopèng, marènta ka panèngal atè. Baik marènta makon nyoro alako atau adhingghâl. Bilâ atè ka'dinto bersè, kalabân adzikir dâ' ka Allah, pas atè ghellâ' ngajhâk ka bhâdhân, ka anggota, kaangghuy ibadah dâ' ka Allah Subhanahu. Nèka pentingnga adzikir tarekat. Saè Naqsyabandiyah atau Qadiriyah atau tarekat-tarekat sè laèn sè mu'tabarah, sè lakar silsilaèpon asambhung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tarekat Naqsyabandi sè terro kaulâ ka'dinto adâ' khasiat kadhijâ, ya. Nèka sè parlo ègarisbawahi, maklum sareng panjhennengngan sadhâjâ. Artèna ta' bisa, adâ' khasiat kaangghuy nèka, kaangghuy nèka, kaangghuy. Murni kèng amri ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Murni atè ngamri ridho, bilâ Allah Ta'ala aparèng karidhoan dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, abâ' ka adhâpan Allah Ta'ala èpakenceng alako ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ikhlas. Cuma orèng nèka kenceng ibadah berarti nèka alamat. Walaupun bânnè pastè, tapè tatengnger jhâ' orèng ghellâ' èkasokanè, èkaridhoan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenceng alako bhâghus. Kenceng sholat, kenceng apasa, bân kalakowan-kalakowan laèn sè bhâghus. Sanèka jhughân orèng ghellâ' kenceng adhingghâl kalakowan-kalakowan nèka alamat, tatengnger jhâ' orèng ghellâ', insyaallah, èkaridhoè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâri panèka, ikhwan akhwat sadhâjâ, ngèrèng dhâlem panjhennengngan maso' tarekat, pas lakonè. Walaupun ghâni' sakonè'. Walaupun ghân sakonè' ta' napa, sè penting lakonè. Malè napa? Malè bâdâ manfaat. Malè bâdâ manfaat. Manfaat napa? Ngibâ ka bhâdhân, kenceng alako bhâghus, kenceng ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun ghân sakonè'. Boleh sampè' bânnya'. Ghâni' sakonè'. Cuma sengkan-sengkan. Sowarghâ nèka, ridhona Allah nèka ta' ghâmpang, gitu. Ta' ghâmpang enga' entar ka suhutullah, entar ka naraka. Ta' ghâmpang. Manabi ka naraka, entar jâ napa bisa. Tapè manabi ka sowarghâ, karidhoanna Allah. Sabâb sowarghâ nèka tatengnger orèng ghellâ' ollè ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' malarat. Ghi' bânnya' jhâlân sè parlo èlèbâdhi. Malè kenceng apa? Enggak boleh cuma tujuh ini. Ngamri ridhona Allah, bilâ orèng ghellâ' ollè ridhona Allah, orèng ghellâ', insyaallah, orèng ghellâ' kenceng alako parèntana Allah, kenceng anjâwi laranganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ngennèng pak-tapakpak, ceppet inabah, ceppet abâli, ceppet nyo'on sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè kaulâ molja'aghi, saterrossa, karna mangkèn nèka bâdâ sè anyar, sareng kaulâ sè anyar èbai'at. Namong sabellunna abai'at, kaulâ nerrangngaghi sakadhâr tentang masalah napa tarekat Naqsyabandi. Tarekat Naqsyabandi ka'dinto sèttong aliran, sèttong tarekat sè lakar sanadèpon, silsilaèpon asambung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naqsyabandiyah. Saè sè la Ahmadiyah otabâ napa Khalidiyah. Dalam Naqsyabandiyah dhika berdua aliran nyaman. Berdua. Bâdâ Naqsyabandi Ahmadiyah. Sè kadâ' kaulâ ka'dinto nyaman Ahmadiyah. Dâ' kaulâ sadhâjâ ka'dinto. Lèbât Sayyidina Abi Sa'id Al-Ahmadi. Sè Khalidiyah lèbât Sayyidina Khalid. Ènyamaè Khalidiyah. Naqsyabandiyah, Khalidiyah. Maccaèpon neng Syekh Abdillah Dahlawi. Dhâddhi sampon Syekh Abdillah Dahlawi, tarekat nèka mecca duwâ'. Sè dâ' ka Sayyidina Khalid ènyamaè Khalidiyah. Naqsyabandiyah, Khalidiyah. Bânnya' mencar, man-kaman mencar. Asia, neng Afrika. Sè lèbât Sayyidina Abi Sa'id Al-Ahmadi, ènyamaè Ahmadi, Ahmadi. Ahmadi. Cara ka Madhurâ, jhughân bân daerah-daerah laèn. Al-Ahmadi. Padâ. Kaifiyana padâ, carana padâ. Walaupun mungkin neng masalah furu' bâdâ sè ta' padâ. Tapè ta' masalah pun. Maka talènggi, manabi Naqsyabandiyah, Ahmadiyah sè terro kaulâ ka'dinto, lèngghina akadhi lèngghina tèka salat mon kowat. Sè lombu iftiros, atau lombu tawarruk. Manabi Khalidiyah, lèngghina ka'dinto aksus salat sabhâligghâ. Artèna mon salat, napa nyamana aksus, soko sè kacèr, sè tongko' bân sè kanan, mon aksus salat sabhâligghâ, soko sè kanan tongko' bân sè kacèr. Sadhâjâ ka'dinto nèndhâ napa? Nèndhâ longghu para sahabat, manabi alongghu sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat ini nyaman tawadu, khudu', khudu'. Sahabat ini mula lagi, akadhi lagi sekarang salat. Bab rèng Arab nèka, mon rèng Madhurâ kana sèla. Nah, kaulâ bân sampèyan kan biasa sèla. Mon rèng Arab ta' bisa pun tana sèla, molaè ghi' kana' la ta' onèng asèla. Palèng ajurukong, mara lènggi to kadhâng. Kong jurukongan. Nah, lènggi tawadun ghi' nèka. Lènggi sampè' adhep asor. Karena isyaratnaghi neng ka'dinto mon kowat. Ghi' mon ta' kowat, ta' napa pun tana sèla. Makana dzikir nèka perlu. Bânnè coma ju-toju'. Manjheng ta' masalah. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Ju-toju', rèn-sarènan. Sè penting sèttong, ta' niyat ngèna'aghi dzikir, tapè atè enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa mama dzikir manjheng, ngatorè, ta' masalah. Sambi ajhâlân, atè sambi akarettek, Allah, Allah, Allah. Atau mon dâpa'na ka isbat, la ilaha illallah, seumpama nèka. Ju'-toju' èngghi, ghi' ju'-toju' saè asèla. Atau alèngghi-alèngghi salat, palèng bhâghus nèka. Sè èsarannaghi sareng ghuru-ghuru. Atau rèng-sarènan seumpama. Rèng wa 'ala junubihim, rèng-sarènan. Kèngèng ta' masalah. Sè penting sèttong, jhâ' niyat ngèna'aghi dzikir. Ta' bisa manjheng, ju'-toju' ta' bisa. Rèng-sarènan ta' masalah. Sampè' enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amala, mon orèng ghellâ' marè salat sunnat qobliyah, sabellunna sobbhu, nèka èsunnattaghi jhâ' dhiyâ salat dhimèn sobbhu. Ghi' rèng-sarènan ghâllu. Madhep ka kiblat, mèrèng ka kanan. Mon dâ' kanto, olo ka dâjâ berarti. Olo ka dâjâ, dhep ka bârâ', mèrèng ka bârâ', sambi wa 'ala junubihim, sambi napa nyaman? Dâ' nèka, rèng-sarènan mèrèng. Walaupun sakejjhâ'. Dzikir nèka la. Dhâddhi dzikir nèka jheng-manjheng èngghi, toju' èngghi, sambi rèn-sarènan èngghi. Coma sè èsara'aghi neng tarekat Naqsyabandiyah nèka dzikir kalabân toju', ngalèngghi neng salat, sambi madhep dâ' ka kiblat. Nèka utamana, utamana dzikir ka kiblat. Kiblat marè binè ka'dinto arana ka bârâ' bâ' ka dâjâ sakonè'. Ka dâjâ, ka bârâ' bâ' ka dâjâ sakonè' ngèrèng kiblat. Artèna madhep dâ' ka Baitullah, dâ' ka Ka'bah, ka Islam. Ka kiblat. Mon ta' bisa, ghi' ka emma bhâi. Dhep ka dâjâ, dhep ka lao', sompama. Adâ. Ta' masalah, gitu. Dzikir ka Allah, bhâi. Ti, napa nyamana? Nèka Naqsyabandiyah, Al-Ahmadiyah, Al-Mutahhariyah. Ètoro' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Syekh Abdillah Dahlawi nèka sè lèbât Abi Sa'id Al-Ahmadi. Terros ka bâbâ Ahmad Sa'id Al-Ahmadi. Terros Ahmad Muthar Al-Ahmadi. Abdul Hamid, Sayyidina Abdul Hamid Al-Ahmadi jhughân. Daghestan Al-Ahmadi Al-Muthari. Bâbâ'aghi polè sè dâ' kaulâ sadhâjâ ka'dinto, Syed Muhammad Saleh Az-Zawawi Al-Makki, Mekkah. Di Mekkah. Di Mekkah nèka dhimèn pusat. Pusat tarekat, dâri sadhâjâ tarekat. Baik Naqsyabandiyah, atau Qadiriyah, atau Chistiyah, Syahrawardiyah, Syadziliyah, bân tarekat-tarekat sè laèn sè mu'tabar, sè lakar silsilana ghellâ' asambhung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi, pusat Mekkah dhimèn. Ghi' Mekkah nèka ghi' ta' èkaollè Wahabi. Samponna Wahabi, sekitar taon 1900 ke atas. Kala Sunni neng ka'dissa. Ahli Sunnah wal Jamaah, Syarif Husain kala perang. Karena Wahabi kan tao berontak. Bin Saud. Ditolongin bân Inggris. Sè nolong kala. Akhirnya ulama-ulama Ahli Sunnah wal Jamaah sè senneng ka tarekat, ènto èosèr dâri Mekkah, di Saudi. Mon ta' buru, mon ta' èpatè'è, tor kadhâng ètahan èpatè'è. Bânnya' ulama-ulama sè menurut cerita. Cerita. Termasuk kubur Sayyidina Abdul Azim Al-Maduri. Sè asal dâri Mekkah, taon 1918 taon apa? Kurang lebih nèka pon kubur. Jhughân menghindar dâri kejaran Wahabi, dâ' ka Indonesia, dâ' ka Bhângkalan, bâri' Bhângkalan. Nyebarraghi tarekat Naqsyabandiyah è Madhurâ. Alhamdulillah, sampè' mangkèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng Allah Ta'ala èpamèlo. Èpamèlo maso' tarekat minimal seumpama ta' maso' dhâddhi orèng sè lebur dâ' ka tarekat muhibbin, ya, senneng ka tarekat. Walaupun abâ'na dhibi' ta' maso', tapè senneng, ta' ingkar. Kadhâ' paham-paham Wahabi. Senneng. Maso'. Mandhâr sadhâjâ bân Allah Ta'ala èpapolong sè budiyân. Sareng para ghuru-ghuru, asareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr nèka arebbhân. Bâb ola polong nèka. Mon èpapolong bân Allah sareng para ghuru-ghuru, asareng Rasulullah, rombongan nyaman nèka. Marè pon. Tinggal makè jheng-manjheng mon rombongan. Dâpa'na abhâreng. Abhâreng ta' abhâreng dâpa'na. Abhâreng nompa' pickup sampèyan, bân sè manjheng, bân sè toju', Bersa gandol è budi. Tapè karana rombongan dâpa'na mandhâr èpabhâreng bân Allah sè molja. Amin Allah. Nèka coba. Mon bâdâ karana nèka napa? Ngambuwâghi amal. Ngambuwâghi amal, amal napa sè èambuwâghi? Hamba bânnya' dhusa dâ' ka Allah, bânnya' loppa dâ' ka Allah. Napa sè èambuwâghi? Nangèng terro bân Allah Ta'ala jhuwârân èpapolonga sareng para ghuru-ghuru, sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dâri panèka, kaulâ mangkèn abai'ata ka sè anyar. Sabâb neng tarekat nèka kodhu abai'at. Mon noro'a, bai'at. Abai'at nèka kaulâ serrèng mator. Sabâb ghi' bânnya' rèng atanya. Apa pakè bai'at, ya? Ma' enga' ISIS. ISIS kan, ISIS karo laèn, karo bom-boman karo. Na'udzubillah min. Ya. Mon nèka pon ta' bai'at, kok na' ngako abâ', ngako noro' tarekat Naqsyaban. Bai'at. Anu, ètonton bân orèng, bân ghuru. Ètonton kaangghuy maso' tarekat Naqsyabandiyah. Bai'at ka sèra? Ka orèng sè ollè èdhi dâri ghuru sè adâ'ân. Padâ sadhâjâ. Èngghi manabi Naqsyabandiyah, kodhu ollè èdhi dâri ghuru Naqsyabandi. Manabi Qadiriyah, jhughân saka'dinto. Kodhu ollè èdhi dâri ghuru sè adâ'ân, dâri tarekat Qadiriyah. Syadziliyah jhughân saka'dinto. Terros sè adâ'ân ollè èdhi sè adâ'ân, sè adâ'ân ollè èdhi sè adâ'ân. Sè insyaallah silsilah ghellâ' kaènto dâpa' asambhung sadhâjâ dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi sadhâjâ tarekat sè silsilaèpon asambhung dâ' ka Rasulullah mostè cocok sareng syari'atta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artèna ngencengngè alako parèntana Rasulullah, anjhâuwi laranganna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka bânnè bisa dâ' nèka, bisa dâ' nèka, bâdâ tor kadhâng. Di kaulâ pèrang, bâdâ tarekat kan Naqsyabandi dhimèn. Mangkèn la tadâ' kara dhimèn. Menca'. Kaangghuy menca'. Na'udzubillah min. Èngghi la kara tor kadhâng. Hizbud Dad nèka pernah. Kaulâ dhimèn ghi' ta' maso' tarekat. Pernah dhimèn. Napa nyaman ngangghuy Hizbud Dad? Ngangghuy Hizbud Dad. Dhimèn ghi' lancèng kaulâ. Ngangghuy Hizbud Dad. Tapè tojjhuna bânnè adzikir ka Allah. Bânnè adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ mangkèn kaulâ ghellâ' onèng aja. Lancèng-lancèng. Bab Hizbud Dad Ismul Jalal. Idza da'a bihi istajab. Ismullahil A'zam. Idza da'a bihi istajab. Nèka Hizbud Dad. Di, napa nyamana? Coma nè, kenapa ya ghun ka laèn? Rogi, na'udzubillah min. Angghuy kaangghuy mabersè atè, enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersè atè. Bâdâ lambâ' kaangghuy penca', bâdâ kaangghuy dâ' nèka, bâdâ kaangghuy dâ' nèka. Na'udzubillah, kenapa? Sadhâjâ nèka, napa nyamana, abhâreng sareng kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, neng Naqsyabandi sè terro kaulâ ka'dinto, adâ' kadhijâ iyâ, enta. Wa ma bân Allah Ta'ala èparèngè, bânnè kèng katerro bânnè. Lakar murni paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè sè katerro bânnè. Terro dâ' nèka terro bhunten, na'udzubillah. Murni sesuai kalabân munajat, ngamrè nyarè ridhona Allah Subhanahu. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Atini mahabbataka wa ma'rifataka. Seterusnya, karena nèka ampon malem, kaulâ sampun ka'dinto terros dâ' ka Sorbhâjâ marèn nèka, insyaallah.